እንደምን አላችሁ ቻናሌ ቤተሰቦች ዛሬም በሚድ ኤግዛም እንቀጥላለን። ዛሬ ሶሻል ኮርስ በጂኦግራፊ ነው የተመለስነው። ኦኬ የመጀመሪያው ፓርት ትሩ ኦር ፎልስ አለው። የሁለተኛው ፓርት ማቺንግ፣ ሶስተኛው ፓርት ቹዝ አለው። እንደዛ ያለ ይቀጥላል። አሪፍ ጊዜ እንደሚኖረን ተስፋ አደርጋለሁ። እንደተለመደው ቪዲዮ ላይክ በማድረግ እንጀምራለን። ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ቤተሰብ ያሉናችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ። ሌሎች ናቹራል እና ሶሻል ኮርሶችንም በዚህ ፍሬሽማን እንቀጥላለን። ቲዩቶሪያሎችም ስላሉ ገብታችሁ ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ። ኦኬ ወደ መጀመሪያው ጥያቄ እንግባ። question number 1 the larger the area of a country the greater the chance to have viewed and diversified resource. የአንድ ካንትሪ ኤሪያ ላርጅ ከሆነ the greater chance to have varied and diversified resources. የአንድ ካንትሪ ኤሪያ በጣም ላርጅ በሆነ ቁጥር የተለያዩ አይነት የተፈጥሮ ሀብቶች ሊገኙ ይችላሉ። ኤሪያው በጣም ሰፊ ከሆነ በተለያዩ ቦታዎች የተለያዩ አይነት ሪሶርሶችን ያ ካንትሪ በውስጡ ኮንቴን ማድረግ ይችላል ነው የሚለው። እንደዚህ አይነት ብዙ አይነት ሪሶርሶችን የመያዝ ቻንስ አለው ነው የሚለው። so the correct answer is true. question number 2 the highlands of Ethiopia are characterized by higher temperature, lower population number and densities. highlands of Ethiopia የሚባሉ ስፍራዎች አሉ። highlands of Ethiopia የሚባሉ በቋሚነት ዝናብ የሚያገኙ እንዲሁም የፀሐይ ብርሃን የሚያገኙ በከፍተኛ ደረጃ ሰዎች የሚሰፍሩበትና ትሮፒካል ዲዚዞች የሌሉበት ለኑሮ በጣም ተመራጭ የሆነ ቦታ ነው። ይሄ the highlands of Ethiopia የሚባለው እዚህ ጋር ምንድነው የሚለው? the highlands of Ethiopia are characterized by higher temperature, lower population and density ሲላል ይሄ ፎልስ ነው። ምክንያቱም ካራክተራይዝድ የሚሆነው ሞዴሬት የሆነ ቴምፕሬቸር ነው ያለው። እንደገና ሃይስት የሆነ ፖፑሌሽን ነምበር ነው የሚኖረው። ምክንያቱም ለኑሮ ምቹ ስለሆነ ብዙ ሰው ስለሚመርጠው የሰዎች ቁጥርም ዴንሲቲውም እንደዛም ከፍ ያለ ነው። እዚህ ጋር በተቃራኒ ነው ያስቀመጠው። so the correct answer is false. question number 3 the larger the scale of map is greater the detail and the more its accuracy and resolution. የአንድ ማፕ ስኬል ላርጀር በሆነ ቁጥር is the greater the detail and the more its accuracy and resolution. accuracy እና resolutionም እንደዛውም more የሆነ ነው የሚለው። the larger the scale of the map is greater the detail በደንብ ዲቴል ነገሮችን መግለጽ ይችላል ላርጅ ስኬል ማፕ የሚባለው። እንደገናም ደግሞ ሞር አኩሬሲ እና ሪዞሉሽን ነው አለ የሚለው። ከፍተኛ የሆነ ስኬል ካለው ማፑ ማለት ነው። greater the detail and the more its accuracy and resolution ከፍተኛ የሆነ አኩሬሲ እና ሪዞሉሽን በውስጡ አለው ነው የሚለው። ትሩ ነው የሚሆነው። question number 4 dependency, adaptation and modification involve the three distinct aspects of location and movement as theme of geographical study. dependency, adaptation and modification involve three distinct aspects of location and movement as themes of geographical study. here false ነው። question number 5 the north south and east west distances from the mere ideal center of Ethiopia provide an almost equal access to every corner of the country. north south and east west distance from the mere ideal center of Ethiopia provide an almost equal access to every corner of the country ይላል። ይሄ ትሩ ነው። ማቺንግ ላይ ደርሰናል። the age of invertebrate
የኢንቨርተብሬቶች ኤጅ ነው የሚባለው የትኛው ነው ይላል። ሴኖዞይክ ኢራ፣ ፕሪካምብሪያ ኢራ፣ ሜሶዞይክ ኢራ፣ ፓላዞይክ ኢራ ነን ኦፍ ዘ አይተምስ ኢንዲኬትድ ይላል። ሶ የመጀመሪያው ዘ ኤጅ ኦፍ ኢንቨርተብሬት የሚባለው ፓላዞይክ ኢራ ላይ ነው። ሌላኛው አዲግራት፣ ሁለተኛው አዲግራት ሳንድስተን፣ ሂንታሎ ላይምስተን እንደ አፐር ሳንድስተን ሜሶዞይክ ኢራ ጊዜ የተፈጠረ ነው። አዲግራት ሳንድስተን፣ ሂንታሎ ላይምስተን እንደ አፐር ሳንድስተን የሚባለው ሶ ለሁለተኛው ጥያቄ ሲ ይሆናል። ለሶስተኛ ፎርሜሽን ኦፍ ዘ ኢትዮጵያ ሪፍት ቫሊ፣ የኢትዮጵያ ሪፍት ቫሊን መቼ ነው ፎርም የተደረገው? የሴኖዞይክ ኢራ ላይ ነው። ኤ ነው የሚሆነው። አራተኛው ትራንስግሬሽን ኤንድ ኢንቫሽን ኦፍ ዋተር ፍሮም ኢንዲያን ኦሽን፣ ይሄ እውነት ደግሞ እዚህ ውስጥ ባሉ ኢራዎች የሉም። ስለዚህ ነን ነው የሚሆነው። አምስተኛው ኦርጋኖጄኔሲስ ዛት ኢንቮልቭድ ፎልዲንግ ኤንድ ኢንትሩሲቭ ኢግኒየስ አክቲቪቲስ ይላል። ይሄ ፕሪካምብሪያ ኢራ ያለ ኢቨንት ነው። ኦኬ ቹዝ ፓርት ላይ ደርሰናል። ሌላኛውም ደግሞ እንደ ማቺንጉን እዚህ ጋርም ያለ ሌላ አይነት ማቺንግ ስለሆነ ድጋሚ እንስራና ወደ ቹዝ ፓርት እንሄዳለን። የመጀመሪያው ምንድነው የሚለው ዲፖዚት ኦን ዘ ባንክ ኦፍ ሪቨር ኤንድ ፍሉድ ፕሌንስ ይላል። ይሄ ነው ፍሉቪያል ዲፖዚት ናቸው። ፍሉቪያል ዲፖዚቶች ናቸው ባንክስ ኦፍ ሪቨር እና ፍሉድ ፕሌንስ ላይ የሚገኙት። የሁለተኛው ደግሞ አር ዊንድ ብሎውን ዲፖዚት፣ ዊንድ ብሎውን ዲፖዚት የሚባሉት ደግሞ ኤፍ ነው። ነን ኦፍ ዘ አይተም ኢንዲኬተድ ነው። የለም እዚህ ጋር አልተጠቀሰም። ሶስተኛው ዲፖዚት ኦን ሲ ኢንቬድድ ኤንድ ሲ ከቨርድ ፕሌስስ ይላል። ይሄ ኤ ነው። ኮስታል ኤንድ ማሪን ዲፖዚት ነው። ሶ ለሶስተኛው ኤ ነው። አራተኛ ኦከርድ ኦን ሃይ ማውንቴን ኦፍ ባሌ ኤንድ ካካ ማውንቴን፣ ሃይ ማውንቴን ኦፍ ባሌ ኤንድ ካካ ማውንቴን የት ነው የሚገኙት ስለሚለው ዲ ነው። ግላሲዮ ፍሉቪያል ዲፖዚት ላይ ነው የሚገኙት። አምስተኛ ዲፖዚት ኦን ፎርመር ሌክ ቤድ ኤንድ ስዋምፒ ዲፕሬሽንስ ይላል። ይሄ ሲ ነው። ሉኮስትሪ ዲፖዚት ናቸው። ኦኬ ወደ ቹዝ ፓርት እንገባለን። Question number 1. Among the country of Horn of Africa, which one of the following is landlocked country? Among the countries of Horn of Africa, which of the following is landlocked country? landlocked የሆነው ካንትሪ የትኛው ነው ይላል። ኤ ሱዳን፣ ቢ ኢትዮጵያን፣ ሲ ኤርትራያን፣ ዲ ሶማሊያ። ላንድሎክድ ማለት ምንም አይነት የባህር በር የሌላት ሙሉ በሙሉ በላንድ ሎክድ የተደረገች ሀገር እንደማለት ነው። ስለዚህ ላንድ ሎክድ የሆነ ካንትሪ የሚከተሉት ውስጥ የትኛው ነው? ኢትዮጵያ ናት ማለት ነው። ኢትዮጵያ በየትኛውም አይነት መንገድ የባህር በር የላትም። በሁሉም በኩል ላንድ ሎክድ የሆነች ሀገር ናት። ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢዝ ቢ ኢትዮጵያ። Question number 2. Which one is disadvantage of the larger area size of Ethiopia? Disadvantage ኢትዮጵያ ላርጅ ኤሪያ ያላት ሀገር መሆኗ ዲስአድቫንቴጁ ምንድነው? ኤ ሴትስ ሊሚቴሽን ፎር ኢፌክቲቭ አድሚኒስትሬሽን ኤንድ ኢንቴግሬሽን፣ ቢ ፕሮቫይድ ቫራይቲ ኦፍ ናቹራል ሪሶርስስ ኤንድ ፖቴንሻል አሬብል ላንድ፣ ሲ ክሬትስ ዳይቨርስ አግሮ ኢኮሎጂካል ዞን ኤንድ ካልቸርስ፣ ሲ ፕሮቫይድ ሃይ ፖቴንሻል ፎር ሁማን ሃቢቴሽን ኤንድ ኢኮኖሚክ ዴቨሎፕመንት ነው። ኤ ላይ ያለው ነው። ምክንያቱም ሴትስ ሊሚቴሽን ፎር ኢፌክቲቭ አድሚኒስትሬሽን ኤንድ ኢንቴግሬሽን በተዋቀረ መልክ ሀገሪቷን ለማስተዳደር እና ውጤታማ የሆነ አስተዳደር ለማካሄድ በጣም ጂኦግራፊ በሰፋ ቁጥር አስቸጋሪ የሆነ ነው የሚሄደው።
በክልል ከፋፍለ ግዛ አይነት ፖሊሲ ማምጣቱ አይቀርምና ኢፌክቲቭ ለሆነ አድሚኒስትሬሽን በጣም አስቸጋሪ ነው የሚሆነው ሰፊ ላንድ ያላቸው ሀገራቶች። ሶ the correct answer is A. Question number 3, which of the following attributes relates to the longitudinal extension of Ethiopia from west east wards for 15 degree ይላል። ስለ longitudinal expansion of Ethiopia ጋር በተያያዘ ነው። A, an ideal tropical type of climate. B, modified warm to cool temperature type of climate. C, a difference of 1 hour in GMT between the western and the eastern extreme point of the country. D, served as historical route between the eastern and the western neighboring regions ይላል። C ላለን a difference of 1 hour in GMT between the western and the eastern extreme points of the country ነው የሚሆነው። Question number 4, the rock formation associated with the available and the mining of petroleum and natural gases ይላል። A, tertiary volcanic lava series. B, Mesozoic marine sedimentary rock. C, Precambrian basement complex. D, Aden volcanic series ይላል። The correct answer is B, Mesozoic marine sedimentary rock. Question number 5, which one is not significant factor in reducing the navigation value of almost all Ethiopian rivers? ለናቪጌሽን የማያገለግለው የትኛው ነው? A, rugged and steep river course. B, sparse population density and limited movement of people. C, seasonal fluctuation in the volume of the water. D, deep gorges with rapid and falls. Which one is not significant factor in reducing the navigation value of almost all Ethiopian river? ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ሪቨሮች ለጉዞ አገልግሎት አብዛኛው ጊዜ በጀልባ ለመጓዝ ጠቀሜታ ሲሰጡ አይታይም። ለዚህም ምክንያት የሆነው ምንድነው ይላል። ምክንያት የሆነው የትኛው ነው እና ከነዚህ ውስጥ ያለው ነው የትኛው ነው? ምክንያት ያለው ነው የትኛው ነው? rugged and steep river course ይሄ ይሆናል። sparse population density and limited movement of people እንደገና seasonal fluctuation in the volume of water, deep gorges and rapid. B ነው የሚሆነው sparse population density and limited movement of people የሚለው ነው የሚሆነው። Question number 6, the largest superimposed single continent in which all the present were joined together before splitting and drifting part to form present arrangement of 7 continents was termed. A, Pangaea. B, Gondwanaland. C, Nebula. D, Laurasia ነው። ስለዚህ ከዚህ አሁን እንዳለው 7 አህጉራቶች ዓለም በ7 አህጉራቶች ከመከፈሏ በፊት እያንዳንዱ ተያይዞ ነበር የነበረው እና በዛን ጊዜ ምን ተብሎ ነው የሚጠራው ነው የሚለው ፓንጊያ ነው። ኤ ነው የሚሆነው። 7ኛ the present major topographic setting and feature of Ethiopia are largely determined and shaped by the geologic activities that took place mainly during A, Mesozoic era. B, Precambrian era. C, Paleozoic era. D, Cenozoic era. በአሁኑ ሰዓት የሚታየው የኢትዮጵያ መሬት ገጽታና አቀማመጥ አብዛኛውን ፎርሙን የያዘው በየትኛው ኢራ ነው የሚለው ሴኖዞይክ ኢራ ጊዜ ነው። ሁሉንም አሁን አብዛኛውን አሁን የምንመለከታቸው ቅርጾች የያዘው ሴኖዞይክ ኢራ ላይ ነው። ሶ ዲ ነው የሚሆነው። 8ኛው ጥያቄ which one of the following does not constitute part of South Eastern Highland? የሳውዝ ኢስተርን ሃይላንድ ፓርት ያለው ነው የትኛው ነው ይላል። A, the Sidama Island. B, the Central Shawa Plateau. C, the Hararge Mountain. D, the Arsi Valley Massif ነው ይላል። B, the Central Shawa Plateau ነው። 9ኛ the lower and the widest part of Rift Valley where the Red Sea Rift, the Gulf Aden Rift and the Ethiopian Rift meet is called A, ጨው ባህር Rift. B, Central Lake Rift. C, the Danakil Depression of Afar.
ዲ ዘ ሌክ ጣና ባዚን። ዳናክል ዲፕሬሽን ኦፍ አፋር ላይ ነው የሚገናኙት። ሲ ይሆናል። 10ኛ which of the following task do you perform to read and interpret a map? ማፕን ኢንተርፕሬት ለማድረግ ምንድነው ፐርፎርም ማድረግ ያለብን? looking at the map ኖርዝ አራው፣ B reading the marginal information and locating places፣ C measuring distance and area from the scale ይላል። all of the above። the correct answer is D all of the above። 11ኛ ጥያቄ which one of the following theories states about the separation of the earth into continent of the world? A tectonic theory፣ B big bang theory፣ C continental drift theory፣ D none of the above። continental drift theory ነው፣ C ነው የሚሆነው። 12ኛው in the western physiographic region of Ethiopia the wettest highlands are A the south western highland፣ B the north central massive፣ C the Shoan highland፣ D the Tigray highland ይላል። A ነው the south western highland ነው፣ በጣም እርጥበታማና ቀዝቃዛ የሚባለው ነው። 13ኛው the Arsi Valley highland are important barley and wheat producing area while Jemjem plateau in Sidama is well known by A oil seed production፣ B cut flour production፣ C coffee production፣ D cotton production። ኮፊ ፕሮዳክሽን ለኮፊ ፕሮዳክሽን ነው የሚያገለግለው፣ ሲ ነው 13ኛው። 14ኛ among the following mountain system which one has the highest mountain peak? ከፍተኛው ማውንቴን ፒክ ያለው በየትኛው ነው ይላል። ኤ ዘ ሀረርጌ ሃይላንድ ጋራ ሙለታ፣ ቢ ዘ ኖርዘርን ሰንትራል ማሲቭ፣ ሲ ዘ አርሲ ባሌ ሲዳማ ሃይላንድ፣ ዲ ዘ ሸዋን ፕላቱ። ኖርዝ ሴንትራል ማሲቭ ላይ ነው አብዛኛው ከፍተኛ ቦታዎች ወይም በጣም ከፍተኛ ተራራዎች የሚገኙት፣ ሶ ቢ ይሆናል። 15ኛ part of Ethiopia Rift Valley which extends from Awash River in the north to Lake Chamo in the south is A the Lake region፣ B the Afar Triangle፣ C the Lake Chao Bahar፣ D the Omo Rift ይላል። part of Ethiopia Rift Valley which extends from Awash River into North Lake to Chamo፣ ከአዋሽ ሪቨር አንስቶ እስከ ኖርዝ ቱ ሌክ ጫሞ። in the south is the lake region፣ the Afar triangle፣ the lake ጫው ባህር፣ the Omo Rift፣ the lake region። ኦሞ ሪፍቲ ነው፣ ኦሞ ሪፍቲ ይሆናል ማለት ነው። ሶ ዲ ይሆናል መልሱ። ሌላኛውን ከዚህ ፓርት 4 ላይ ያሉ ከ1 እስከ 5 ያሉ ጥያቄዎች አሉ። ዘ ባሮ ሎውላንድ ኦን ዘ ማፕ አር ሪፕሬዘንትድ ባይ ሌተር። እዚህ ጋር ያሉትን ሌተሮች እየተመለከታችሁ ካርታውን በጥንቃቄ በማየት መሙላት ትችላላችሁ። ለዛሬ ነበረን ይሄን ይመስል ነበረ። ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ቤተሰቦች ሰብስክራይብ አድርጉ። በሌላ ቪዲዮ እንገናኛለን። ሰላም።